Guys, nagluto na mi guys. Ay, guys! Pero Yes, nagluto na ka ako, guys. halang tisel. Halang. Alang eh. Halang. Tita na. Wait. Ay, guys. Luto na nin ko ano na. Wala puti. Guys, nagama na akong shakoy. Shakoy. Wala guys, kuha na na. Kuha na, tita na. Hawa. Lingkod ba? Lingkod. Ako ba lang naging Ah, Sorry.